Iki nico giterane cya mbere nteranye nyuma yo kugira accident bivanye n'ivyo docteur yari yanyandikiye aravuga ngo manzi ugende uruhuke ufate imiti bivanye n'ivyo bari babonye muri radio. Nagize accident bitunguranye nkuko abandi bazigira ariko bivanye naho twavuye ndacavuga ineza y'Imana. Nahantu nza nibuka iyo accident yatwagize nkagira agahinda cyane ko kubivuga nkavuga ngo nk'ubu abana banje baba barihe ko twari tugiye turi babiri. Byari bigoye ego bari kubaho ariko yari ntuntu n'umubabaro kubura abavyeyi babiri icyarimwe ntibyari byoroshe. Nubwo dutinya gupfa ariko tuzopfa. Ariko nkavuga ngo Mana uhabwe icubahiro ko wangaruye, hari impamvu yo watumye ngaruka. Haleluya! Tuzamuri icubahiro cy'Imana. Haleluya, haleluya. Amen. Haracyari ineza y'Imana, haracha kuvuga ku Imana. Bwana sifiwe sana. Nibyari byoroshye ari saa 3, reka mvuge gatoyi nzoshinga intahe. Hari saa 3 dutashe tugera ku Mutana, iri barabara nyene ryo ku Mutana muraribona, higifreji gitwara amazi kinini gipima metero 4. Turiko dutaha nyene kujya abantu bataha, hari ahantu utobona ko twogo. Mushoferi twari kumwe niho twabonye haguruka kuri vora. Kintu navuze ngo manager ugiye, nico kintu navuze gusa. Aravuga ngo nta kundi byabaye, twisanga turi ndani. Sinakomeretse, mugabo ntiyakomeretse, uwo twari kumwe ntiyakomeretse, gusa accident nkibona gusa kwibaye. Ijambo navuze ngo ntidupfa. Iryo nibuka ko narivuze neza, ndavuga ngo ntidupfa. Irigira gatatu navuga ngo urupfu ntiruza kutwakira. Iryo jambo nabo turi kumwe n'umugabo wanje aracari vuga avuga byagenze gute ubwira urivuge. Tuza twisanga turi ndani. Imodoka yarononekaye kononekara. Tuvayo ibiyo ntivyameneka ngo bidukate. Ndashimira Patrick twari duteranye mu gitondo turi kuri eglise iwacu. Tuheje gutamba igisimba mu gitondo, hari dimanche, accident yabaye ku mugoroba dimanche. Tuheje gutamba igisimba, Patrick arambwira ngo Imana ivuze ko ikurinze Prince Reja. Hari mu gitondo kwa Mungu, ku mugoroba niho twagiriye accident. Nibuka accident kibaye gusa, navuze ati ko ntakomeretse, Imana indinze ya Prince Reja. Nzamuri icubahiro, ndavuga ngo Mana uhabwe icubahiro. Patrick Imana muhezagire, nidushimiye we ariko turamushimiye ko nawe yabaye kwizamu kuko yari mu masengesho. Imana muhumugisha, wagize neza papa. Turabaho ariko jewe uwo mwanya nyene accident ibaye narababaye urubavu ko nari nicaye ku muryango nyene iyo modoka yagiye kugwirako. Mbabara urubavu, tugiye muri radio barambwira ko muri zimbavu nyene zizuburyo havunitse imbavu zibiri. Docteur amaze kubivuga aravuga ngo kubera iki none byagenze uku ukamara iminsi 2 ntibakuzane muri radio. Aravuga ati ntituzokopera kuko nivyo ukunda niho subira kubaho. Genda ufatiye imiti wongera uharyame. Nanje kuharyamira ntivyakunda, kandi kuryamira urundi rubavu ntivyakunda. Kwicara nari umuntu bicarika, kwambika umutware niwe yambika kandi nawe yababaye. Koga ho byari ibintu bitavugwa. Urubavu ari rwababaye hamwe nikora ko ngankumva urubavu rwinjiye. Ndavuga ngo Mana uhabwe icubahiro ko nkihumeka gusa. Haracyariho ibyizigiro ko nzongera guhaguruka nkagenda. Bimaze kugenda uko ndaryama ariko bikanga. Ubu harakwiye iminsi 3 ariho nsinziritiro nkumva ko nsinziriye. Iminsi 3 irakwiye
ku miti bampaye no kunkwirikirana abadokiteri. Ndashimira Imana ko mu gitondo na telefone docteur vraiment ko yari yambuje aravuga ati wigore ndazi kuri umuririmbyi biranaboneka no ku maso yawe, wigore ntuzokoreshe cyane urubavu ngo ruruhe kuko uracyafise ikibazo. Ariko ndashimira Imana ko nanesheje satani n'imvugo z'abaganga, ndaje kurimba kandi biraza kugenda neza. Imana ihabwe icubahiro. Ndashimira Imana yandinze n'umuryango wanje, Imana ihabwe icubahiro. Mwarakoze kudusengera batugezeho. Ndashimira na mama pasiteri yarahageze mu rugo, Imana ibaha umugisha, barahageze benshi. Nicyo cyanyeretse ko hari inshuti zo muri Kristo Yesu. Mwaratugezeho, Imana ibaha umugisha. Hari indirimbo nahawe ndayiririmba pe. Ndashimira ko twongeye guhura na Bishop. Umusasa sinzi ko ari Bishop Revera. Twagiranye ivugabutumwa, nyuma y'ivugabutumwa twari kumwe na cengira accident maze kumanuka mvuye i Musasa. Imana ishima ko twongeye guhura tugihumeka impwemu z'abazima. Imana yarakoze, yagumya telefone amvugisha. Imana iguhumugisha papa, Imana iguhezagire. Kuko nkuza karamata nshuti we, sinza gukoza isoni zaguhazi byiza, zagushira hejuru hejuru kuko wamenye izina ryanje maze ukanyizera. Kuko nkuza karamata nshuti we, sinza gukoza isoni zaguhazi byiza. Hallelujah. Zagushira hejuru hejuru kuko wamenye izina ryanje maze ukanyizera. Kuko nkuza karamata nshuti we, sinza gukoza isoni zaguhazi byiza. Zagushira hejuru hejuru kuko wamenye izina ryanje maze ukanyizera. Itegurura hese ewe Sara we, amarira ararangiye, shima Imana imvura y'umugisha iraguye, manuwe no kukwereki neza yanje. Itegurura hese ewe amarira ararangiye, shima Imana imvura y'umugisha iraguye, manuwe no kukwereki neza yanje. Kuko wanguza karamata nshuti we, sinza gukoza isoni zaguhazi byiza. Zagushira hejuru hejuru wamenye izina ryanje maze ukanyizera. Dunia hii ina mambo mengi sana baba, sasa dhambi imetawala dunia. Waliokoka wengine wanarudi nyuma. Minapenda nikupendeze Mungu, pendezwe nami, niashike maagizo yako, unifurahie. Neno lako Yesu likae ndani yangu, uniongoze bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo
niongoze nivuke salama. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo ninakuita unisikie. Usiende mbali nami, nisiache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhinda nikuite, hivi leo nakuita unisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Kuna wengine wachanganya Mungu na dunia, na wengine wanaribadili neno lako. Yesu ukisema na wao pia wanasema. Mimi napenda nikupendeze Mungu, upendezwe nami. Niashike maagizo yako, unifurahie. Natamani sana nione uso wako, uniongoze. Bado nakuhitaji, uniongoze. Yesu kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji. Niongoze nivuke salama. Oh Mungu wangu uniongoze. Ivaye irarangaye, ivaye irarangaye. Oh ivaye irarangaye, ivaya Yesu ivaye irarangaye. Iva Yesu ivaye irarangaye, ivaya Yesu ivaye irarangaye. Ivaye irarangaye, ivaya Yesu ivaye irarangaye. Hallelujah, hallelujah. Abumva kwimva Yesu irangaye, Mana habwe cyubahiro. Bwana asifiwe. Hallelujah. Namenye kuri se wimigisha, Imana imuri bihe, erega sino kurekura. Namenye kuri se wimigisha, Imana imuri bihe, erega sino kurekura. Kuri se wimigisha, Imana imuri bihe, erega sino. Hallelujah. Namenye kuri se wimigisha, Imana imuri bihe, erega sino kurekura. Namenye kuri se wimigisha, kuri se wimigisha, Imana imuri bihe, erega sino kurekura. Namenye kuri se wimigisha, kuri se wimigisha, Imana imuri bihe, erega sino kurekura. Namenye kuri se wimigisha, Imana imuri bihe, erega sino kurekura. Bwana sifiwe. Amen. Mutanezero mu materaniro ya mbere y'igiterane gitambo, nuzonezerwa igiterane kirange. Unezererwa Imana, unezererwa Imana. Bwana sifiwe sana. Unezererwa Imana, unezererwa Imana, unezererwa Imana, unezererwa Imana. Nimbuka icyambara bigakunda, unezererwa Imana. Hallelujah. Unezererwa Imana, unezererwa Imana, unezererwa Imana. Mu gitondo
ntuzindukire kwa muganga kuraba ibimuga. Nezererwa Imana. Mana yarambwiye ngo amafaranga agiye kuguha uzunezererwa Imana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Abe make abe menshi. Raba bagohe mu bitaro. Uzunezererwa Imana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuba Jeanette yambara bigakunda ni Imana yabigize. Sineza ya Jeanette. Oya tuza tunezererwa Imana. Tuza dukora nk'abazopejo. Tuza dukora nk'abapfu bunyene. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wakoze kukiri mwisi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kandirimba kanyene ntange program. Wa mugore warwaye yagukoze warakira, barutima yagusanze Wamukoze warabona. wa mugore warwaye yagukoze warakira we, barutima yagusanze wamukoze warabona we, wa mugore warwaye yagukoze warakira we, barutima yagusanze Umukoze warabona. nanje mwamubwongo ubonye, nanje mwamubwongo ubonye. Bizeye biremera. N'abanyakurisa w'imigisha, n'abanyakurisa Imana imuri bihe, n'abanyakurisa Imana imuri bihe. Erega sinakurekura. Mubihenda wikome wazigamye wazirika nabeza uzikomere zakurutare. Hallelujah. Amen. Imana ihimbazwe cyane. Imana ishimwe yabanye natwe. Hallelujah. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshinda. Hakika Mungu ni mwema. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshinda. Hakika Mungu ni hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshinda. Hakika Mungu ni mwema, ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshinda. Hakika Mungu, hakika Mungu ni ametenda mambo makuu. Ni Mungu asiyeshinda. Hakika Mungu, hakika Mungu ni ametenda mambo makuu. Ni Mungu Imani shimwe. Hakika hakika Mungu ametenda mambo makuu.
ababishoboye tujane akira wumvise gusenga kwanje Mana ibaho umugisha akira akira oh yewe Mana wumvise gusenga kwanje wasamurijwe kandi akira aha ishimwe ryanjye yewe Mana wumvise gusenga kwanje yewe akira akira ishimwe Imana ishimwe akira we ishimwe ryanjye yewe Mana wumvise gusenga Mana ishimwe akira indirimbo imbuye akira amashimwe y'umutima akira indirimbo imbuye akira amashimwe umutima akira indirimbo akira amashimwe igihe Imana ishimwe cyane abari hari inyuma mu buhinga mugerageze ivyuma mu bigabanye kugira ngo twumve tugiye kuririmbana indi ndirimbo imwe kugira ngo dutange umwanya Bwana asifiwe kandi bidashobotse mutubwire dukoreshe piano yonyine haleluya Bwana asifiwe yes bamizise murakoze Imana ibaho umugisha muri no ndirimbo dukoreshe piano Imana ishimwe Bwana asifiwe haleluya ariko turi kumwe Bwana asifiwe Imana ihimbazwe Imana ishimwe haleluya ko ndaraba abantu nkabona basa n'abantu baje batiteguriye ko ari gikorane n'umukutano Bwana asifiwe ariko wegere n'Imana iguha umugisha ikibanzo rero kasubize musebene kugira ngo Imana ishimwe zamamaza gukomera kwawe kwisi ibyo ukora n'ibitangaza zamamaza gukomera kwawe ibyo ukora zamamaza gukomera Imana ishimwe ibyo ukora we ibyo ukora zamamaza gukomera dufatikanya twese dukora zamamaza gukomera idukora we idukora badishime zamamaza we idukora we idukora Mana we zamamaza yo idukora tanga aye zamamaza gukomera kwawe kwishi idukora we idukora zamamaza gukomera kwawe kwishi
kwamamaza gukomera kwawe kwinshi ibyo ukora we ibyo ukora uru rutare we uru rutare n'ijabo nubwo satani adasiname yakumuriro sinzanira kuko wira wira uru rutare we uru rutare nubwo satani adasiname yakumuriro basubira bakare uru rutare we uru rutare nubwo satani yakumuriro sinzanira kuko no mu gikombe ruvuze kuko nzaba ndi kumwe nawe no mu gikombe we mana we kuko nzaba ndi kumwe nawe no mu gikombe kuko nzaba ndi kumwe nawe uru rutare we uru rutare nubwo satani yakumurira imana ishimwe we uru rutare we nubwo satani adasimye yakumurira wiraseta kuko nishamo uru rutare aha no mu gikombe aha kuko nzaba we mana we mana no mu gikombe kuko nzaba Imana ishimwe indirimbo imaranye iminsi ingendana ahiri hose no mu gikombe cy'uru sinzatinya kuko nzaba ndi kumwe nawe Yesu no mu gikombe cy'uru sinzatinya kuko nzaba ndi kumwe nawe Yesu no mu gikombe cy'uru sinzatinya baba we kuko nzaba ndi kumwe nawe Timiza no mu gikombe cy'uru baba we kuko nzaba ndi kumwe nawe Yesu no mu gikombe cy'uru sinzatinya kuko nzaba ndi kumwe nawe Yesu no mu gikombe mana we no kuko nzaba no mu biteye ubwoba no mu gikombe cy'uru kuko nzaba no mu gikombe cy'uru kuko nzaba kubw'impamvu z'umwanya wacu dufite uyu mugoroba ari mugufi reka dusirimbire Imana mu mwanya muto hanyuma twakira abaririmbyi twatumiye tuzoje kwakira umuvugabutumwa wacu wa mbere. Imana ibaho umugisha, Imana ibagirire neza. Korali Jerusalem, Imana ibaho umugisha, tubakomera amashyi cyane. Wagendanye natwe Mana muri bya bihe byari bikomeye. Imana yagendanye natwe mu bihe bitari byoroshe. Haleluya. Turi mu gikorane cy'amashimwe cyo gushimira Imana aho tuvuye naho tugeze, tuyerekana n'ibiri imbere umwaka uza kugira ngo Imana izagendane natwe. Haleluya. Haleluya. Rero
igihe cyose tuba turaha tuza tuzamura ibyiyumviro byacu n'amarangamutima n'ubwenge tubwire Imana ngo ni wowe ushoboye nta wundi ushoboye kandi tuyishimiraho idukuye naho itugejeje. Amen. Haleluya. Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Ewe Roho. Mimi nataka ushirika na wewe. Roho. Mana turaguhaye icyubahiro muri uyu mugoroba. Turi imbere yawe Kristo wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye. Turagushimiye kuko imbabazi zawe zamaye zidashira. Uyu mugoroba turi imbere yawe utubabarire mwana. Urabereye amashimwe. Utwezesha amaraso yawe y'igiciro uvuye ku musaraba. Urabereye mwana. Umanura imbaraga z'umuriro w'Imana muri uyu mugoroba. Utsindika ibintu biteye ubwoba mana. Uyu mugoroba ugaragare Kristo. Utsinde intambara z'umwijima na Satani. Abaje bose bumva ijambo ryawe. Ibikorwa byose bikorerwa hano mana. Abari wowe uyobora. Imbaraga z'umwijima zitsindwe. Imbaraga zawe zigaragare. Urakoze Yesu. Amen. Curanga igisirimbagira dutazira Imana babishoboye duhaguruke. Amen. Uhoraho n'amanangazwa cyane n'ibyaremwe ibiganza byawe inyenyeri n'uguhinda kw'inkuba byerekana ububasha bwawe. Uhoraho n'amanangazwa cyane n'ibyaremwe ibiganza byawe inyenyeri n'uguhinda kw'inkuba byerekana ububasha bwawe. Mwami Imana ndakuririmbira uri nkuru. Mwami Imana ndakuririmbira Mwami Imana ndakuririmbira uri nkuru. Mwami Imana ndakuririmbira uri nkuru kandi Mwami Imana ndakuririmbira uri nkuru. Uhoraho n'amanangazwa n'ibyaremwe ibiganza inyenyeri no guhinda kw'inkuba byerekana ububasha. Mwami Imana ndakuririmbira uri wakishima. Mwami Imana ndakuririmbira uri nkuru. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye wazigamye intambwe zacu uzikomereza kuruta. Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye wazigamye intambwe zacu uzikomereza kuruta. Nabitambo na nama dasobanura we shimwe za
ufite ibisobanuro wagendanye we timiza mama we mu bihe byari bikomeye wazigande iyo mitwaro muri ico gisirimbabuke basoje turaza gusaba abantu babiri batambuke hano dusengere ishengero n'igihugu. Revera Bonaventure aratuje imbere dusengera igihugu, Revera Ndatabaye aratuje imbere dusengera ishengero ry'Imana. Duhejeje musenyera aradusabira umugisha w'Imana dutahe. Ejo tuzatangura saa 9 abaririmbyi tuzobe turi hano, sibyo? Nubwo ari igihe cy'izuba kigoye, saa 9 tuzabe turaha kugira ngo abo twatumiye bazabona umwanya wo kuririmba no kuvuga ubutumwa no gusirimba no gusenga umwanya ukwiye. Tuzotangira karejo kuwa gatandatu. Hanyuma abazabatizwa mukomeze mwitegure, tuzabatiza mu gitondo cyo kuwa Mungu saa 12 tuzohurira hano tuje kubatiza kuri Star Hotel. Imana ibaho umugisha, Imana ibagirire neza. Hari warugeze mbega amahoro. Ababishoboye duhaguruke gato yagira dusenge. Chambizi ikamumenya ikizera izina rye maze umuco ugatwara isi. Chambizi ikamumenya ikizera izina rye maze umuco ugatwara isi. Mbega we mbega amahoro yakuzura isi. Umwami Yesu ategeze, Mwami Yesu ategeze, Mwami Yesu ategeze. Mbega amahoro yakuzura isi. Umwami Yesu ategeze, Umwami Yesu ategeze, Umwami Yesu ategeze. Mbega amahoro yakuzura isi. Umwami Yesu ategeze, Umwami Yesu ategeze, Umwami Yesu ategeze. Mbega amahoro yakuzura
Reka tubasabe mwese muhagarare dusenge Imana. Muhagarare mbasabe nimusohoke dusenge. Mumbere mikrofone Revera tuje imbere dusengera igihugu. Revera ndataba yatambuke nawe turasengera ishengero rya Kristo kwisi. Dusengere n'umunsi w'ejo. Hanyuma musenyera araza kuduhesha umugisha dusoza. Kaza usenge.